Olu lusasazo lweendaba zisiza ngqo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo ezitshotshe entlanga lentlwa. Uwitness C uxelele ikomishoni kaMadlanga ukuba uMatlala wabaxelela ukuba wanikezela ngezikhuntyu zemali kwiphulo lobongameli likaMnumzana Mchunu. The finding and the ruling of the magistrate, Mr. C.I. Boswell, as to the cause or likely cause of death, it is found that the deceased died as a result of a fractured skull. Inkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu ifumanise ukuba ukusweleka kowayesakuba ngumongameli we-ANC uNkosi Chief Albert Luthuli kwangeyongozi. Molweni emakhaya, khongozelani uvimba esinilungiselele wona ngokuhlwanje. Ikomishoni yophando kaMadlanga ive ukuba otyholwa ngokuba intsumpa yemikhambatho yolwaphulo-mthetho uVusimuzi Khet Matlala utyholwa ukuba waxhasa ngemali umphathiswa wamapolisa kwikhefu elikhethekileyo uMnumzana Senzo Mchunu kwiphulo lakhe lokuzigqatsela ukuba ngumongameli we-ANC okuchazwe linqine elibizwa uWitness C. Ikomishoni ive ngobudlelwane phakathi kukamphathiswa wamapolisa uMnumzana Senzo Mchunu kwanotyholwa ngokuba incakuba yemikhambatho yobundlobongela uKhet Matlala. Witness C utyhola ukuba uMatlala waxhuma uMchunu ngenkuntyula yemali kwiphulo lakhe lobongameli be-ANC. In January, he had contributed to an amount, to the total amount of 500,000, whereby he purchased flight tickets and paid for the accommodation for the members of the ANC who were going to Cape Town for the July 8 statement for the ANC. Inqina likwathe uMatlala wenza inhlaninge yenhlawulo kunjengele Shadrack Spear ukusukela kwisixa se-500,000 ukuya kwizigidi ezibini zerandi. Ukwathi waxelelwa nguMatlala ukuba ubudlelwane bakhe noSpear babungemali kuphela kodwa ezinhlawulo khange zishiya umkhondo onokulandeleka. We asked him as to how does he make payments to General Spear, and he informed us that General Spear doesn't accept electronic transfers. Ikomishoni kananjalo ive ukuba uMatlala esakungalufumana ukhuseleko awayibala umfanele ngemali zakhe kwinzame zakhe zaphanzayo zamatyala omgunyathi ngakubacuphi wabhanela kwayisakuba ngumphathiswa wamapolisa uMnumzana Bhekicele kuba waziva esetyenzisiwe. The reason for him to go and see the former Minister Cele is that it is because he saw that these people were using him. Kukwadlalwe ushicilelo lukaMatlala phambi kwekomishoni ediza amagama abantu ukuxhasa ezinye zezi zityholo. Ikomishoni yabuya kwakho ngoMvulo umhla wesi-3 kuNovemba. Inkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu izibekele bucala iziphumo zophando kwityala lango-1967 ngokubhubha kukamongameli we-ANC uNkosi Albert Luthuli. Uphando lwakuqala lwaveza ukuba uNkosi Albert Luthuli wabhubha ngenxa yokwenzakala kugilwa nguloliwe kodwa ngoku oko kutshintshile. Ujaji Nompumelelo Rhadebe uthi ubungqina obuthwe thaca ngethuba kuchotshelwa ityala elivuliweyo kwakhona bubonisa ngokucacileyo ukuba uLuthuli wabhubha ngenxa yokubethwa. The finding and the ruling of the magistrate, Mr. C.I. Boswell, as to the cause or likely cause of death, it is found that the deceased died as a result of a fractured skull, cerebral hemorrhage, and concussion of the brain associated with an assault. Inkantolo ephakeme eMgungundlovu ithi ubufakazi obusesithebeni zayo butshengisa ngokusobala ukuthi inkosi uAlbert Luthuli ayizange ikhothame ngenxa yokushayiswa isitimela. Lenkantolo ithi ofakazi abebeyingxenye yalolu uphenyo bakwazile ukutshengisa ukuthi ucwaningo olwenziwa uhulumeni wencindezelo lwabe lugcwele amampunge. Umndeni kaLuthuli uthi bewuvele wazi ukuthi inkosi Luthuli yabulawa ngenhloso. We were in pain. Sometimes you want to sleep instead of sleeping, tears fall if you think about what happened. I-ANC esifundazweni ithi yasamukela ke isinqumo senkantolo kanti abeLuthuli Museum bathi basazothatha izinyathelo zomthetho.
We cannot hold the people personally who's personally liable accountable, and they're not there, they basically did. But we are going to hold the institutions vicariously liable. So she mentioned, the railway station, SAPS, Department of Justice and so forth. Iqiniso ke seliyaziwa manje sizoxoxa ke nomndeni wakaLuthuli kanye nabaholi baka-ANC ukuthi indlela eyaphambili ihamba kanjani, kodwa siyajabula ukuthi le ndaba isicacile. Umehluleli uRadebe uphinde wakhipha umyalelo wokuthi inhloko yezokushushisa kuleli iphenye kabanzi ngokunyamalala kukaMbhemu Mnyando. Ubufakazi obethulwe kulesigcawu buveze ukuthi uMnyando wanyamalala ngemuva kokubona inkosi uLuthuli ishawa eduze kwaJanjwe Stimela. NginguSimphiwe Makhanya kwezindaba ze-SABC ngisemgungundlovu. Uxinzelelo luyaluqatsela ngokuphathelene nokususwa osekela abaphathiswa emva kokuvakala kosekela abaphathiswa bamapolisa kuphele unyaka bengenaxanduva balucwangciselweyo. Iqenqelekile iminyaka kuvakala izikhalazo ngamabhunga amembombozone zeParlamente ajabula izigidi ngezigidi kwimiholo yoluntu olubhatala irhafu engqina phambi kwekomiti ephanda izityholo zorhwaphilizo kwinkqubo yezobulungisa. Usekela mphathiswa wezesipolisa uKhazel Mathale uthe kunangoku bebengekabi naxanduva abalucwangciselweyo ncakasana ukusukela ngexesha elingangonyaka abanyulelwa kwezi zikhundla. Oku kuvakalise ingxoxo mpikiswano kuba bayadingeka osekela abaphathiswa kusini na kwiParlamente. We have spent 12 months in office with no delegated functions because that indirectly means that you add no value to the minister's work. Kananjalo phuma kwiqonga labemi namatshantliziyo utshotshe entla ngelintshontyela ukungadingeki kwaphela kosekela abaphathiswa. I have said many a times that the country doesn't need any deputy ministers. Lo gama ingcali yezobunkokheli nolawulo kwicandelo loshishino eVets uNjengalwazi Mazwe Majola uphefumle ngelithi lilinge nje lokuzalisa amanani kwezopolitiko nelingengondoqo. Rather have one minister, a very good minister for that particular department or so-called political aid, but beef up the officials. Ukanti ke xa kungoku uMzantsi Afrika unabaphathiswa abangama-32 nosekela abangama-42 nabanye babo baphuma kumaqela ezopolitiko angeyonxalenye yorhulumente wajikelele ngobambiswano. Kunjalo nje phakathi kwamanye amasebe kukho anosekela abaphathiswa ababini naquka elezesipolisa, elezezimali, elezemfundo, elezamanzi nogutyulo lwelindle, elokusingqongileyo, elengqesho nabasebenzi, elohulumente ngobambiswano nemicimbi yamazwe angaphandle nelokongamela. Ikamva lesekela ntloko lamapolisa esixeko saseGuruleni uBrigadier Julius Mkhwanazi alikacaci nanjengoko engahlanqunyanyiswe lo gama kusalindwe isigqibo sebhunga. Okukuzana njengoko kushukuxwa ingxelo yophando nzulu malunga nokuziphatha kwaBrigadier Julius Mkhwanazi kwikomiti yebhunga lesixeko saseGuruleni eJermiston. Kulindeleke ukuba abahlali bave ngeziphumo emva kweentsuku ezimbini. uBrigadier Julius Mkhwanazi utyholwa ngokufakela izibane ezisetyenziswa kwizithuthi ze-arhente zonyanzeliso mthetho ezokhuselo nokhuselo lugunyazisiweyo olukhethekileyo i-blue lights ngelasemzini kwiimoto zosomashishini otyholwa ngokubulala uVusimuzi Khet Matlala. Usodolophu waseGuruleni uNkosindiphihle Xhakaza unqinile ukuba uyifumene ingxelo watsho esithi yingxelo yokugqibela nepheleleyo. Lo sodolophu umemelele umlawuli walo masipala ukuba amilisele iziphumo zale ngxelo kwaye uthembise ngelithi iziphakamiso zale ngxelo ziza kulandelwa ngaphandle koloyiko kwaye kungekho mkhethe. Kwalapha ezindabeni, umkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal uthe Liphondo alizokuba indawo yokudakasela izaphuli-mthetho ngexesha leziyunguma, kodwa kuqala masithume umntwana evenkileni.
Sibulisa kwakhona sisamkela nabo basandula ukungena. Uyakwazi ke ukuzibukela izindaba ku-SABC Plus ne-SABC Lehayi, kanti ukuphela kwazo ungazibukela kwikhasi lika-YouTube ngokuba uthi SABC Indaba zesiXhosa. Masiphinde sithi rhwaqu kwinqaku eliphala phambili ngalenhlwa. Libuyele kwikomishoni kaMadlanga ingqini lifihlwe igama nelibizwa ngegama lika-Witness C namhlanje. Le komishoni ive ukuba ngethuba kwakuyokubanjwa usomashishini uVusumuzi Kurt Matlala eMidrand eRhawutini. Lo kaMatlala wayenxibelelana nomphathiswa wenkonzo yesipoliso sekhefini elikhethekileyo umnumzana Senzo Mchunu efuna amkhusele. Witness C uthi uMatlala wabaxelela ukuba wanikezela ngemali engange-500,000 kwiphulo lobongameli likamnumzana Mchunu. Usekela Mongameli Paul Mashatile uthi urhulumente akazukwenza amagqabantshintshi malunga nobungqina obuphuma kwikomishoni yophando kaMadlanga kwakunye nekomiti ad hoc ephanda izityholo eziphakanyiswa ngumkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal unjengenenhlanhla Mkhwanazi. Ebephendulela urhulumente malunga nogocagoca amapolisa nobuntlola kulwaphulo-mthetho. Nanjengoko abemibeli beqhubeka besiva ubungqina obothusayo kwikomishoni kaJaji Madlanga nakwikomiti yasepalamente ngezityholo zikaMkhwanazi, uMashatile uthi urhulumente uzijongile zombini ezinkqubo. The ongoing Madlanga Commission of Inquiry and the ad hoc committee investigating allegations by Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi will shed more light on what needs to be done to strengthen the criminal justice system as a whole and the police service in particular. Udlulisa esithi urhulumente wenza amatiletile wokulwa ulwaphulo-mthetho, amaqela emigulkutu kwaye nobundlobongela, kodwa amalungu asepalamente aye amxina ngemibuzo enzima. Several crime intelligence officers themselves have been implicated in aiding syndicates. How can you, in good faith, claim that these interventions are working? The Madlanga Commission just show exactly how much we need to do to clean that environment of policing. Le mibuzo khange iphelele apho. My question to you is, what practical steps are you going to take to ensure that IPID does its job, and that ultimately, like you say, we want to clean out the bad apples? We can't sit as national government and say, well, it's fine, people don't trust the police, so what? We need to intervene, and we are. Usekela Mongameli uthi amanyathelo oluleko aza kuthathwa ngakwabo bachaphazelekileyo. Kwiindaba ze-SABC, Dingubulelani Philip eParlamente. Kumemelelwa ukuba urhulumente nabezoshishino benze inzame zokuphucula ushishino lokombiwa kwemigodi kwiphondo laseMpuma Koloni. Okukuzana njengoko eliphondo lityebile kwizimbiwa, nto leyo enokuphuhlisa uqoqosho lidale nemisebenzi. Okuvaliswe kwingqungquthela yoshishino lwemigodi esihlandlo sesithathu ebanjelwe eMonti. Icandelo lezolimo kunye nelivelisa izithuthi ngawona macandelo aphala phambili kuqoqosho lweliphondo. Ngoku eliphondo likhangela ezinye indlela zokongeza koku. Icandelo lezemigodi liphawulwe njengecandelo elinokuvelisa lo mnqweno. Eliphondo linezimbiwa ezifana ne-titanium, ilime kunye namalahla. Ubheka phambili sizawuqinisekisa uba zonke iarhente zikarhulumente national provincial ziyinxalenye khona ukuze sijonge nomcimbi wokuphuhliswa kwezakhono. Xa sithetha ngemayini funeka siyazi uba nezakhono zokusebenza ezimayini zikhona. Abantu abaninzi abahleli apha emakhaya ngoku abangasebenziyo ngabantu abebesebenza ezimayini. Ukanti ziyaqhuba ingxoxo ukuze nabo bangathathi ntweni baxhamle kweli cam. Ukuba singazama ukuba siphuhlise yonke into edibene nemining ngomsebenzi, hayi uba sithi umining kuba umuntu ungena emgodini, sithetha yonke into enxamelene nemining. Ithetha loo nto ngenza imisebenzi, ithetha loo nto abantu abaninzi ootata abazushiya amakhaya bahambe bosebenza kwezinye ii-provinces. Nasizothetha ngokuthi abantu kuba kuthethwe nabo kuze nomhlaba ukwazi ukufumaneka nokuze abantu ngokwabo babe yinxalenye yophuhliso. Le indaba ikwamemelele icandelo labucala kuba nalo lidlale indima yalo ngoba inxalenye yeliphulo.
Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti. Iphondo laKwaZulu Natal lizokuba indawo yolwaphulo mthetho okukuthethwe ngumkomishinala wamapolisa kwaZulu Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi obethetha kumsitho wokuphehlelelwa ngokusesikweni kwephulo lokhuseleko lephondo eThekwini. Abasemagunyeni bathi iphondo likulungela ukwamkela indwendwe ezingaphaya kwezigidi ezibini kwaye kulindeleke ukuba kufakwe imali engange-13 billion rand kuqoqosho lwelaphondo. Iphondo laKwaZulu Natal lizokuba indawo yolwaphulo mthetho okukuthethwe ngumkomishinala wamapolisa kwaZulu Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi obethetha kumsitho wokuphehlelelwa ngokusesikweni kwephulo lokhuseleko lephondo eThekwini. Abasemagunyeni bathi iphondo likulungela ukwamkela indwendwe ezingaphaya kwezigidi ezibini kwaye kulindeleke ukuba kufakwe imali engange-13 billion rand kuqoqosho lwelaphondo. Ngamawaka ngama-24 ewonke amaziko ogcino-mthetho aza kuthunyelwa kwiphondo liphela ukuqinisekisa ukhuseleko lwabahlali kunye nendwendwe. Oku kuquka ngaphaya kwe-17,000 yamalungu enkonzo esipolisa kunye nama-2,000 amagosa esipolisa senqila kunye ne-600 yamagosa e-RTI. We have 10 focus areas and our deployment is integrated. We are going to focus on the air. When I talk about air, I talk about the ports of entries, our airports. We have a coordinated approach to ensure their safety during this festive season, and it's a call for tourists to come into the province of KwaZulu-Natal. Amagosa esixeko athi akulungele ukwamkela malunga nezigidi ezimbini zabakhenkethi kumanxweme abo kwaye ngokusesikweni eliphondo lichazwe njengelikhuselekileyo. I am proud to say that 21 beaches are open. There has been consistent and transparent water quality testing that has been taking place, not just now because we are preparing for the festive season, but throughout the year. Amagosa athi sele kongezwe iwaka lamapolisa aza kugada kwindawo zodederhu lwevenkile ukujongana lolwaphulo mthetho kweli xesha leziyunguma. Sibulele mawethu ngosibuleka indlebe senikhumbuze zangomso indaba siza noxa bethu ngesizulu usuku benzolo. Butani mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu nolumika nje ngu-30% wamathuba emvula olindelekileyo kwindawo eziphakamileyo kwintshona yelizwe ngokunjalo nakwiindawo ezisembindini kodwa ke athanda mahle kakhulu amathuba emvula phaya kwindawo eziphakamileyo eMpuma Koloni KwaZulu Natal elisuthu kuyaqhina phaa koGauteng eMpumalanga ngokunjalo napha kwindawo ezisemazantsi ePulukwane phaya ngomso ke mbukelisa bonto baza kuthi qolozisina imvula kwindawo ezininzi zelizwe de abe mahle kakhulu amathuba kwindawo ezisembindini kwehlela phaya eMpuma Koloni kanti ke uqhube ngononophelo mbukele ngenxa yezazibhaxu zenkungu ezilindelekileyo phaya eNtshona Koloni. Uyabongozwa into ba uqaphele kaloku mbukele ezantudumo ezimandla ezilindelekileyo phaya eGauteng kwingxenye yase Northwest kuyaqhina phaya eMpumalanga ngokunjalo naphaya ePulukwane kanti ke kulindeleke nemvula engamandla phaya kwindawo ezigudlunxwemelwa KwaZulu Natal ngokuhlwa nje ngomso ke mbukele imozulu thande ukoma futhi nomoya ingadala nemililo yamadlelo phaya kwindawo ezikwintshona ngokunjalo nase Northern Cape kanti ke indudumo ezimandla zilindelekile ngomsombukeli kwindawo esembindini qhina phaya eFreystata ngokunjalo naphaya eMpuma Koloni kuquka ke nendawo esiphakamileyo phaya eMpuma Koloni ngokunjalo nakwindawo esemazantsi phaya KwaZulu Natal. Wona amaqondo okutshisa asibonisa into abanoko kuthande ukufudumala kwindawo ezininzi zelizwe amaqondo abetha phaya ku14 eKapa Loduma ngokunjalo naseVostile kodwa ke ehle ngesixhenxe eSutherland zaphinda thathise ngo21 phaya eUppington bake wena uphaya eKomani lindele imozulu efudumeleyo nje kakuhle ngo13 degrees thathisa amaqondo ngo19 eSajonis ngokunjalo naseThekwini 13 eBethlehem naseGauteng ze ibe ngo21 eMusina kuyatshisa ngo33 eMusina ze ibe ngo32 phaya eKomani ngelixa kufudumele ngo34 eNxuba kuyatshisa likhupha inhlanzi emanzini ngo37 eMakhanda kupholile ke eKapa Lodumo ngo22 zathathisa amaqondo ngamashumi 30 eVostile kamnandi mawethu.